Un grupo de científicos de la Universidad Estatal de Colorado, en Estados Unidos, han logrado captar el asombroso canto que emite la plataforma de hielo Ross en la Antártida, una región tan grande como España. Se trata de un sonido imperceptible para el oído humano porque ocurre a bajas frecuencias, pero han conseguido que sea audible gracias al trabajo del geofísico y matemático Julien Chaput, que logró acelerar una grabación de las vibraciones de la plataforma de hielo unas 1200 veces. Según declaró Julien, es como si estuvieran tocando una flauta constantemente en la plataforma de hielo. Pero además de esta flauta, captaron más sonidos extraños y asombrosos, y esta es la canción, el lamento constante de la plataforma de hielo Ross en la Antártida. La evidencia científica muestra que estas barreras de hielo han estado quebrándose y reduciendo su tamaño en los últimos años, debido al aumento de la temperatura global del océano y del aire. Los cambios en el canto o en el zumbido sísmico de la plataforma de hielo podrían indicar a los científicos si se están formando estanques de fusión o grietas en el hielo, lo que ayudaría a alertar sobre si la plataforma de hielo está a punto de romperse. Julien Chaput es geofísico y matemático de la Universidad Estatal de Colorado y autor principal del nuevo estudio sobre el tema que acaba de ser publicado en la revista Geophysical Research Letters, una publicación de la Unión Geofísica Americana.